Muy buenas chicos, chicas. Hoy estaremos jugando 99 noches en el bosque porque está en la actualización de Halloween. Hola, ¿cómo estás? Feliz Halloween. Tengo una pregunta porque tengo tres, tengo tres dulces. Bueno, hay que aprovechar esto porque luego se va. Así que es hora de jugar 99 noches. Ahora sí, ya llegué. Lo primero que siempre... ¿Es eso que le pasa? Calabaza. Por lo de Halloween, nah, hermano. Tremendo. Ay, por cierto, estoy viendo la Brajagama acá en directo. Sí, no, está bien padre esos directos, están muy entretenidos. Ah, no puedo. Oh, por fin. Uy, perdón. Bueno, es hora. Oigan, hoy es el especial de 700. Ah, la patita de conejo. ¿Dónde quedó? Hoy me lastimé el dedo, así que no voy a estar pudiendo jugar muy bien. Es hora de subir. Ah, no, gracias. Oigan, ¿alguien me explica cómo maldita sea desactivar las notificaciones? Porque, a ver, porque, bueno, les voy a cortar tantito. Ahí está. Porque hay una notificación que me dice, Zoe tiene una sorpresa para Mystery. Y no es cualquier sorpresa, ¿eh? No sé si eso fue de mi hermana o no sé. Es un video de animación demasiado turbo que si lo muestro me van a tumbar el video. Así que mejor no buscarlo. Por fin. Uy, un carbón. Noté algo ayer en el del directo de la Brajajam. Por cierto, mañana voy a subir video del Adminabus de Halloween que va a pasar en Steel Avery Road. Manténganse atentos con las notificaciones. Por favor, porque he estado viendo las estadísticas de mis videos y he visto que pues casi nadie le da like y comenta, no te va a mentir. No sé si tengo ¿cómo se llama? Los comentarios desactivados. Pero si es que pues ya comenten porque me ayudan demasiado. Ay, ¿qué pasó? Mira, ahí está el logo. Ay, Dios. Ay, una lanza. Oh, no. Bueno, tengo que conseguir piel de lobo y madera. Y también metal, mucho metal. Quiero construir algo. Bueno, yo ahorita voy por él. La hoguera que está casi apagada. Ay, corre. Mira, lo que voy a hacer es porque es el especial de 700 suscriptores. No voy a pasar el mapa, o sea, bueno, ¿cómo te lo puedo decir? Se los puedo decir. No voy a pasar en la hoguera.
voy a pasar en la cueva de un niño, o sea, fuera de la hoguera. Así que será mejor encontrarme algunas cosas porque si no, sabitas. Ahorita voy a ir por el piel de lobo y a vencer a los cultistas. Porque si no, luego se me va a laguear bien feo. Ah, y también voy a ir a cocinar, ¿eh? No creo que va a estar todo el maldito juego en la hoguera. Así que ya saben lo que tenemos que hacer. Gasolina, pues bueno, me sirve. Para que el ciervo no tenga hambre. O sea, para que no se vuelva el ciervo de los ojos rojos. Ah, Oye, está muy bien decorado. ¿Me podré llevar las calabazas? Oh, sí las puedo llevar. Ah, voy por algo, pero ahorita hasta que pueda voy a estar pasando unos días en la hoguera. Porque obviamente no voy a pasar todas las noches aquí. Voy a pasar en la cueva de un chamaco, lo más probable. Esto me va a ayudar. Y mucho, mucho. Ay, Dios. Barril de combustible. Pues bueno. Voy a estar un tiempito acá. Vean todo lo que trae. Puras calabazas. No, no voy a pasar a... Ay, sí es cierto. Corre. Pues esto trae, el sombrerito que le dieron. Pues... La noche se acerca. Ay, no. Revolver. Aprovechando que en esta noche el ciervo no ataca, voy a ver cuál para acá. Mire. Por fin. Eso debe hacerme unas kills. Ay, Dios santo. Véngase. Ay, Dios. Ah, yo pensé que sí se podía. No, las balas las voy a ahorrar. No, que hoy no atacaba. Listo, así como... Ah, ay, me quedé. Córranle porque tengo hambre. Vámonos, ahora sí ya como. Por fin, chamaquito, ya llegué.
Me voy a quedar en la cueva y no te voy a alimentar como por 2 o 3 días. Uy, vendaje. Lo más probable es que lo deje en la hoguera y así. Bueno, ya tenemos lo que necesitábamos. Así que ya tenemos lo que quería. Así que vámonos. Ahí te voy a dejar. Y cartel en 3 2 Vamos a construir algo. Ahorita van a ver por qué. Pues también voy a pasar como un día más acá porque no puedo, ahorita no voy a poder ir porque voy a tener que construir cosas, así que, pues ya que, ustedes saben. Oigan, pero no manches, el simio contra Donato, hombre. Creo que Donato lo va a hacer papilla, no sé, no es que me guste Donato, pero es que también. O sea, nomás le dejaron como 5 minutos al simio mayor. O sea, 5 minutos no sé. ¿Ustedes son pros en 5 minutos? No, no creo, sí. Pues que ustedes son traidores también. Vamos a regular 5. 10. Voy a ocupar 10. Vamos a estar el 10. 10. Ay, deja voy. Voy a llevar cosas de mí. Ah, pues creo que acá. En este no. ¿Cuánto tenemos? Ah, 6. Nos falta todavía. Canijo, se me comió la mano. Oh, no. Normalmente aquí hay carbón. Ey, yo hay carbón. Ah, lo que necesitaba ir. Ah. No sé, ya no alcancé a leer. Ay, qué rico. Me saltó un lobo. Ay, Dios. Oigan, alguien en el comentario que vea algún video, o sea, si sabe editar o algo, hay que me ayuden, por favor. Decir ya. ¿Que no está lo del meteoro? Sí, creo que es lo del meteoro. Me gusta esto porque puedes verlo lo que no puedes ver de noche. Ay. Oh no. Pues no, pero estoy bien alejado. Con este lobo. Yo no sé cómo para qué sirve esto del meteorito porque. Chéquense. Ve. Morcel. Comer. Ah. Chocolate. Ah, perdió el simio. Bueno, algo es algo.
información. Oh no, hermano. Tengo que ir a vencerlos o si no se paga la hoguera. No. Quiero que se apague la pinche hoguera. No sé. Creo que ya va con Donato el simio. Ya está hablando. Sí, ya está hablando. A ver si puedo. Ay, no. Hijos de su madre. Ni modo, pues ya que... No. Bueno, pues... Lamentablemente no se pudo lograr este logro. Perdón. Recuerden, es que esos zorros. No manches. Bueno, antes de despedirme quiero decir algo. Por favor, denle like, suscríbanse, recomiéndenme un editor, así que chau chau, che che, yo soy Steelbox.